Çok diksin. Çok dikimdir. Böyle büyük yaparlarmış. Bildiğimiz kadarıyla ismi de kongur. Çekelim mi beraber? Bence mezardan başka bir şey değildir bu. Ya abi değildir. İçine girelim de. Hatta Hiç yok ki. Poz ver. Amcayla. Kongurt denen mezarmış. kongur. Kongur. Ben öyle biliyorum. Yani çok da Abi. benzetiyorum. O zaman bunlar bayağı tarihi eser. Evet. Bu çok eskiden. Belki de daha Müslüman olmadan önce. Böyle yapıyorlar. Türkler Müslüman olmadan önce. O zaman buralarda yaşıyorlarmış önceden. Lan mezara basma. Taş Fatiha, Oğlum adamın üstüne çıkma lan. Fatiha falan okuyor. Vallahi. Baksana karşıda da var. Burası çok eski bir ufak var. mezarlık. Oğlum çok dolanmayalım ya. Ormanın içinde mezar olduğunu düşündüğümüz Burada yol gibi bir şey yapmışlar. kalıntılar bu. Diyorlarmış ama Değerli eşyalarıyla gömselerdi bunlar kalmazdı abi şimdiye kadar. çok değerli derken miğferiyle, kılıcıyla falan. Ha. Bak yol gibi bir şey de var. Bak orada da ufak bebek mezarı var. Çarpılacaksın lan. Ebenin gözü tır çekiyorum bekle. Madem oraya da tırmandım bekle. Peki burası bayağı bir tarihi eser o zaman yani. Bekle. Bana bak. Kocasu'dayız. Kanyona geldik. Murat abinin rotasında Kocasu'yu geçmek için şu tahta köprü varmış. Şimdi bizim akıllılar ATV ile şu koca nehrin üzerinden geçmeyi planlıyorlar. Evet. Abi ATV ile bu köprüden mi geçeceğiz şimdi? Bak ben geçeceğim, sen çek beni. Eyvah eyvah eyvah. Abi tahtalar da çürük. Ama altı şey. Su. Demir. Altı su. Süper hayat. Süper. Bence ATV geçer buradan ya. He? Bence de geçer. Ya ben sizden korkuyorum. Lastiklerine patlar mı acaba? Can yeleği koltuğun altında. Çekilin beyler çekilin. Çok bir boydan boya gidiyorsa sıkıntı yok. Bir boydan boya Benim pilim her an şey yapabilir. Siz de çekin. Erkun çekil oradan. Çok güzel bir poz olacak. Demir sağlam. Altta demir profil demir var boydan. Gel bir şey olmaz. Gel Altta abi. baksana. Demire bak alttaki. Bir şey olmaz. Ama orada durma bence. Erkut gel hadi gel. Erkut. Çek şu fotoğraf çek. Çok güzel ya. Erkun gel, bir şey yok, gel. En fazla lastiği gömülür, bir şey olmaz. Ya burada çivi olayı var. Çivi sıkıntı. Gel sen gel bir şey yok gel. Ya bu tarihi kır. Kaçın. Dur abi.
Eyvah eyvah, tahtalar oynuyor. Evet, hadi sıradaki gelsin. Çok güzel. Çok eğlenceli. Haydi Kaan, sıra sende. Evet. Koca suyu geçtik. Kanyona doğru ilerliyoruz. Nilüfer ATV yolda. Evet, dereye geldik. Nereye geldik? Kocası Irmağı'nın yanındayız. Diğer tarafımız Kabaklı Kanyon. Tam Menderes yaptığı yerde. Evet, tam şey yaptığı yer. Onun için buradan burası da bir dere yatağı. Su çoğalınca buradan akmaya devam ediyor. Evet, aynen. Buradan biz devam edelim. Evet. Biz de tam o derenin yatağındayız. Yağmur yağarsa yandık. Murat abinin yol olarak umduğu yer sanırım yol değil. Aynı köprüden geri döneceğiz. Yukarıda bir yerde bir mağara gördüm. Bak şurada da mağara var. Mağara. Güzel bir geziye devam.